Hwnkhe bongni problem o nono tamni bai buthai? Yob se swngo tabuk. Abono bo tamni bu, abono ta. Nini mobile bo swbai rwkha? Ang mobile bo borok bokhok paikha, ang document rok pura kagoj borok bag bukung bajak. Hwnkhe ano miya horo borok doga ulta berabwi borok thwi paikha. Hwnkhe ang phungo kunu mote khlainai, thina muchungo hwnwi nai doga khulogwi rikha borok, hwnkhe thina muchungo borok doga khulok rikha hwnkhe ang kunu hwnkhe khika, kunu khika, hwnkhe khibaikha kunu hwnkhe ang mane jesa phano ang nokhono nangnai hwnkhe. Hwnkhe borok jokhon tei yang wngwi tong hwnkhe ang hakcha khe doga khulogwi nai, kharwi kharwi phaibaikha ta, ang kharwi. Nini tamo kwlai bo? Emne ko to ani yong bwrwini wngkha ta, ani baba bai bini baba hwnkhe bwtal phaio, bwtal phaio bono kisa mane kailaima twi ta, ani nana bai bini nana. Abono gusti, nong jati gusti ta? Jati gusti mane borok bai ang agini simi aswk tongya phaiya. Hwnkhe bo tabuk tamo phairakya? Ang tangwi sanai, tangwi phaiya, ang tangwi sanai. Doha ani je ang borok se phone, borok se kok bang bai, no le tangwi boni phone tangwi bokhok. Abono tangwi bokhok, abono ang saimaya, ang chongwi se maliya, tangwi phone bokhok ka. Borok miya horo yango, horo kok banglaikha do. Kok banglai sa do. Kok walai khlai jak ni. Aro walai lai borok, bai bo, bai bo, da kisa, hinga borok tam phaiya tho bo. Borok. Gangkai borok no dati, walai lai, bulai lai, borok nanglai tongkha, ang phaima kwtal se ang kiriya diba. Bai kirikha ang room o phaiphikha. Room o phaikha borok. Nwng tabuk nini bag rok o jaga mangno? Bini oro mama. Nwng tabuk document rok o jaga tongbai nini. Nwng tabuk o bag rok mankha khe nwng tabuk boro thanai? Bag mankha khe ang boro thanai. Tabuk nogo thanani ban. उसको नीचे भेजो, कहीं भी जाके कुछ भी कर लो, तो जाओ। Hostel o, hostel o। उसका एक आधार कार्ड का जेरॉक्स ले लो, बहुत कमाई है, जाओ। चल, निकल। Nwng rwkhlai rw jaga tamo khe jaga. अच्छा भी हूँ, बुरा भी हूँ मैं। मेरा गुस्सा नहीं देखा। Pura dunia mano. Tam to nang masuk mai to ka. Nwng khe tamo o jaga bar bar nono mana khaikhe borok ta phai ta phai. Nwng le tamo bai khaikhe ba. Rang bo kwrwi khe, hwnkhe dara bo sakha mankha nono bwrwi rok bo tonnani rwnai, ungko tonnani rwnai, hwnkhe nwng bini kok tamo bai naiya? Kok tamo bagwi Borok. Hwnkhe nwng tabuk biyang biyang thangnai je kono problem wngwi, nwng je kono wngwi thangnai, sabo manjakna sa. Ang tabuk dara no ang kaisa no koyo ano, ano bag rok, bag rok tongo, bag rok mankhai, bag rok, bag rok mankhai, ano yango kaisa hostel o phano toni tongdi ba, hostel o phano ano, mane, koyek mas. Nono bo ang sai rw, nono last warning do, nono last warning rwnai nwng teisa samung chaya khaiya khe, nini bagwi bo chwng action nanai do, kono chwng bwrwi no bo chwng phiyokya, chwng chwla no phiyokya, o chwla bo phaiya khe bini FIR khaijaknai bo police o. Bo bini problem wngnai onek. Bo phaiya hwnkhe. Bini problem wngnai bo phaiya hwnkhe, bini bo problem wngnai, bo tambai bo bini bagwi problem wngnai. Phunuk lai ang saka phunuk lai.